atinna iyaro rupa tauwe masolang, pakkasiwianna maccei masolang, ibadana maccei masolang, lao ri padanna rupa tau maccei masolang. Jaji taniati rupatta melo nasolangi ro iblis latang mammuka tania. De namelo pajarawakiki, de nurusu iyaro. Pakiatta tania iyaro naukuru iblis latang mammuka, atitta melo nasolangi. Marapi ginirang. Iyaro Jibril, tempona ifodakko malaikatul maut makkeda narafini gilirakku, laowi mala onrong pallawangenna suruga naranaka. Nainappa napodang malaikatul maut makkeda, "Eh Jibril, eh malaikatul maut, siapna." Gangkanna nukka sininna panninna malaikat Jibril. Tempona icabu nyawana malaikat Jibril, agami napuada. Iyaro bawang napuada malaikat Jibril, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, mapaccingi Puang Allah Ta'ala, mapeddi pale riasengnge amatengeng." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat Ibu yang mewakili Koordinator Pendidikan Kecamatan Belawa yang sempat hadir, tomatoakku yang sempat hadir, semuanya, tomatoa atau anak-anak tomatoa, uhormati maneng. Alhamdulillah, nafakketotoriki Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri lalenna iyewe onrongnge. Saya sangat bahagia bisa sampai di sini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Narekko Isra Mi'raj melo ricarita, tentu bicaranna atarimangenna riasengnge sempajang. Dan alhamdulillah, ri lalenna iyewe essoe bukan hanya sekadar kita mau menceritakan tentang sholat, tapi seddi pelajaran nangnge riala pole ri sininna wijatta menre ekkue ternyata sangat luar biasa. Napalani doae, napalani surah Al-Fatihah, saro ladde'ni tubuh narekko napalani anakta surah Al-Fatihah. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Kita masuk di Isra Mi'raj. Isra Mi'raj, dua jama-jamang napegau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam waktu yang hampir bersamaan. Isra dan Mi'raj. Isra, tania bawang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pegau. Engka tellu nabi ri yolona Nabitta pura pegau riaseng Isra. Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Ayub, pura maneng napegau riaseng Isra. Mi'raj, Pangulutta Nabi Isa napegaui riasengnge Mi'raj. Tetapi Isra dan Mi'raj, degaga nabi pegaui sangadinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba ri lalenna Isra nennia Mi'rajae, tampui dua tellu barakka nennia pappaggurunna Puang Allah Ta'ala lao ri sininna idi rupa tau. Makanya Isra disebutkan di dalam Al-Quran. Magi? Nasaba engka ada-ada ri lalenna napake Puang Allah Ta'ala menggunakan kata-kata subhana. Makkeda to panritata, narekko engka ada-ada ifake subhana, dena tu gaga ri monrinna iyetu kejajiangnge pada-pada makkoro. Pekko engka anakta dua, aga tabaca ko engka anakta dua? Hah? Akkedaki subhanallah, magai yaccangi buah pemeng. Ya. Karena anakta lari wai buah, subhanallah. Ibaca sarekkuammengngi yaccangi buah pemeng. Ko makkedaki, "Masya Allah," takkeloreng itu buah pemeng. Tapasisele amai. Akko anu yakkeloreng de nakajajiang, akkedaki, "Subhanallah." Tempona disampaikan di dalam riwayat Rasulullah, tempona malaikat Jibril melo icabut nyawana. Saba ero narekko melo nikama lino, sipaddua mani itu malaikatul maut sibawa malaikat Jibril lah, sipaddua mani. Mate manenni, mate maneng. Jibril namani sibawa malaikatul maut, makkeda Puang Allah Ta'ala ri malaikatul maut, "Eh, malaikatul maut, cabut toni nyawana Jibril." Makkedai malaikatul maut, "Eh, Jibril, marapi giliran." Iyaro Jibril, tempona ifodakko malaikatul maut, makkeda, "Narapini gilirakku, laowi mala onrong pallawangenna suruga naranaka." Nainappa napodang malaikatul maut makkeda, "Eh, Jibril, eh, malaikatul maut, siapna." Gangkanna nukka sininna fanninna malaikat Jibril. Tempona icabut nyawana malaikat Jibril, agami nafuada. Iyaro bawang nafuada malaikat Jibril, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Mafaccingi Puang Allah Ta'ala, mafaccingi Puang Allah Ta'ala, mapeddi pale riasengnge amatengeng. Gangkanna nafuada makkeda, "Subhanallah," nasaba malaikat Jibril dena namelo molai ri monrie riasengnge amatengeng. Iyanaro narekko takko mapeddiki, sedari toje tu. Engka to tuli caritaki na de nakua, akkedaki, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Sarekkuammi de kasi nulangi ro caritana. Aja tuli tu makkeda, "Masya Allah." Tuli natambai tu caritana. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Aga nabawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum ipafolena riaseng Isra. Biasani pada dipahang, iyaro Nabitta ibissaiwi arona dengan air Zamzam. Jadi iyaro Nabitta ibissai arona. Tercatat di dalam sejarah, wekka eppa tu Nabitta ibissai, ibue arona ni ibissai atinna. Yang pertama ketika berumur 4 tahun. Makkeda tu panritata, ibissaiwi arona Nabitta tempona 4 taung, nasaba meloni ipattamangeng riasengnge paddissengeng. Iko 4 taunni wijae, Pak, Bu, meloni tu ipaggurungeng bacaan-bacaan deceng. Jadi sesuai dengan format pendidikan kita di Indonesia, ko 4 taunni wijae, pattama. Oke. Biasa nomor. Pattamani, meloni paggurungeng wijatta baca-bacaan deceng. Pagguruni doa-doa, doa sebelum makan. Aga pasi doana narekko meloki makan? Allahu. Apa sami de napalai kada pattami jo TKP. Yero doa sebelum makan, magi napatu-patukaki Nabitta dibaca, ternyata bukan hanya sekedar doa biasa. Aga barakka'na naribaca iyaro paddoangengnge narekko meloki manre, seumpama engka tau manre, ternyata iyaro anu yanrewe de kasi namapaccing afofolengenna. Misal, engka tau mundaki lo bolana, meloki ki mabbaca doangnge. Tekkaki memang tundi meloki mabbaca doang. Wih, sigaru-garu apa dia apa? Bisa itu keadaannya ke Indonesia waktu itu. Ya. Sigaru-garu apa je? apolengenna penghasilanna, engka to mapaccing, engka to macarepa, engka to pura si mapaccing, pura si macarepa. Ya. De to mattekka nakkedaki sombong. Mattekkaki makkedaki, "We, engka toji apolengenna macarepa." Dariki makkoro guru tau. Ya. Iyanaro pappagurunna agamata, pappagurunna Nabitta, menjalin silaturahmi. Attekkaki, Bu, tekkaki. Tekkaki. Ya. Iyanaro ribaca paddoangenna nato manre. Aga bettuanna? Bettuanna ada, engkammana anu de wedding ripattama ri lalenna watakkaleta, tania anreta idi to mateppe'e, nasaba iyaro kasi bali bolata ya bisa itu aja nani patteru. Jadi mattekkaki, lai bacani iyaro parello doangnge, iyanaro parello doatta paccingi. Iyaro anreta, iyanaro parello doatta paccingi. Ajami gaga, kada wisseng di pabbura. Makkoro najama bali bola, taro nanti mattekka manre. Wisseng. Iyemi narekko untuk menjalin silaturahmi. Saba nakkeda to kitu sombokku de, maga manero kasi bali bolaku de nengka nattekka mai. Ya. Tempona, de pawissengngi agaga, iya maka matu. Tetapi setelah saya tahu dan saya pelajari di dalam kitab, ternyata barakka'na iyaro parello doangengnge narekko to manre, nafaccingi maneng iyaro agaga rianrewe tama ri lalenna bola. Apalagi yakko dijokka ka, cedde-cedde. Tania sika ku boleh manre. Setiap hari jalan. Ini barakka'na riasengnge paddoangeng ketika kita makan. Makanya anak-anak kita, ripaggurui baca iyaro parello doangnge. Sarekkuammengngi iyaro tamai ri lalenna lanro alena, anu mafaccing tama ri lalenna lanro alena. Sini tu mata malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Yang kedua, ibissaiwi atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tempona umur 10 taung. Aga koro barakka'na naribissai tempona 10 taung? Akkoniro wettue anana'e weddinni ipassanga riasengnge sempajang. Iyaro ananatta ko gennei 10 taung, ipassangi massempajang. 7 taungngi naseng Nabitta, "Muru auladakum bis shalah." Iyaro anatta narekko gennei 7 taung, isurongengngi massempajang. Bisaba isini 7 taung surongengngi massempajang. Gennei 10 taung, laifassangengngi riasengnge sempajang, lellungengngi. Jadi mancaji persoalan je narekko lakkainna de nassempajang. Ya. Makkeda anakna, "Bapakku, mai de nassempajang." Jadi 10 taung ibissaiwi atinna Nabitta, nasaba meloi leipaccingi nennia ipattamaki riasengnge parenta agama. Jadi narekko 10 ni taung wijatta, iyanaro ipaggurungengngi, isurongi pegau'i riasengnge agama. Isuroni massempajang, mappuasa itu ko uleng ramalangngi, ipagguruni mappuasa, ipagguruni massidekka. Sininna parenta-parenta agama narekko 10 ni taung, weddinni ipassa-passangeng. Makanya de nawedding anana'e lampa bawang, de nassempajang, nasaba iyaro sempajangnge iyanaro atoro'na agamata pannessai sicawekekki ga sibawa Puang Allah Ta'ala, iyarega mabelaki sibawa Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, Nabitta ibissaiwi atinna ketika menerima Al-Quran. Tempona natarima iyaro Al-Quran, ibissai sio atinna. Aga pangajana sining tomatoa malebbiku engka hadir, makkeda narekko gennenni 40 taung tauwe na de'pa nakkatenni massa ri lalenna agamae, bahaya ladde'ni. Bahaya ladde. Engka tau 40 ni taung na de'pa nassempajang, ai. Bahaya itu, apalagi ko de' nengka nalo makkajuma. Bu, tajami mola ke talo majjuma. Alhamdulillah. Kongka lakkai de' nalo majjuma, Bu, alai syarat tappa mojeka nalo majjuma. Magai, iyatu tauwe narekko majjumai, oroanewe narekko majjumai, Akkoni ro wettue lencaki ko Nabitta, stempeleki, ibaratkan ini, stempeleki ko Nabitta. Stempel. Tamani pakkejuma, menreni pakkatobbae. Tudanni pakkatobbae ri pallawangenna dua khutbah, naistempeleki, lencani iyaro tauwe majjuma. Engka ri lalenna masigi. Jadi punya sis, iyaro de natama ko makkatobbae tauwe, de stempelena. Stempeleni. Tempona purani stempele, matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, iyaro Nabitta akan memberikan syafaat kepada umatnya. Niga tau riwereng syafaat, tau engka maneng nangnge tanranna stempelena pole makkejuma mattonga-tonga ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Terus, igi stempele. Iya. Igi tanratta. Ele maneng syafaat. Engka tau pole muka je iya majjuma, magi dari gas stempele. Ternyata kama pi tau ina kama. Degaga stempele. Iyaro nangnge pura engka stempelena, lepodanni. Lepodanni. Iyaro idi engka stempelena, sappa manenni beneta, sappani anak makkunreta, sappani appo makkunreta. Untuk tagattangngi tewe sibawa untuk diberikan syafaat oleh Rasulullah. Jadi iyaro kasi de nalo majjuma lakkainna, degaga dia sibawa. Degaga stempele. Makanya ero nangi wakkeda, engkammana lakkai de nalo makkejuma, talai sara mappagajingengi, pangojekengi nalo kasi majjuma ko masigi. De tu gaga malekki syafaat pole Nabitta nasaba degaga pakkatenni stempelena. Ya. Jadi iyaro lakkai nasappani benena. Engkani stempele ummana. Sappani anak makkunraina kani. Dena sibawa diberikan syafaat oleh Rasulullah. Jadi iyaro de kasi nattama engkammana lakkai silao si majjuma, nakkama patauwe nattama majjuma, dapat-dapat. Dena stempele. Dari apa jadi kita kemana ka? Makko maneng kapang siye. Iyepa, ya, komiro yawana manarai, komiro ajjennekengngi. Monro katobba kaduapi nappattama, padahal wettunna lecca tauwe tempota makkejuma, tempona tudang pakkatobba ri pallawangenna dua. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Yang keempat, uppanna nari, yang keempat, ibissaiwi atinna Nabitta, tempona melo menre melaksanakan Isra dan Mi'raj. Aga bettuanna? Ketika kita mau salat, harusukki mapaccing. Paccingki pole ahaddisengeng makkoe, paccingki pole ahaddisengeng beccu'e, iyanaro naiwajibekki majjenne nainappaki massempajang. Mappammula tu majjenneta, mega ladde'ni tu godaan. Aga godaanna narekko to majjenne? Engkana siddi anak gurunna Iblis latang mammukka, yaseng setan Al-Walhan. Iyanaro toli gangguki narekko majjenneki. Biasani napaccarita. Coba mui bayangkan, mallala 100 meter keluar pole masigi, mallalaki. Biasa kan mabbicara. Magi salama tellettu pajjennekeng nappa putara. Wih, pole ko makkeraji. Magi dapat maccarita. Iya, boleh ka. Yang lakkena yang to, de nakenal majjuma. Lari ceritana, padahal majjenne. Gara-gara setan Walhan. Iyanaro toli melo paccaritaki nasaba nakurangi toni appepaccingetta. Karena yakin makkeda narekko atinna iyaro rupa tauwe masolang, pakkasiwianna maccei masolang, ibadana maccei masolang, lao ri padanna rupa tau maccei masolang. Jaji taniatu rupatta melo nasolangi ro Iblis latang mammukka tania. De namelo pajaroakiki, de nurusu iyaro. Pakiatta tania iyaro naukkuru Iblis latang mammukka, atitta melo nasolangi. Maka ketika kita memulai berwudu, mappammulani nagodaki. Massempajang siki. Wih, iyaro ko massempajangki, we, mappaladde iyaro napalesse parengngerang. Apalagi narekko engka metto na ijama laingnge nainappaki massempajang. Berarti baleki nainappa massempajang. Aja taharapi. Dari to tongka maleke. Taro naseng de wisseng motoro'e. Urapi matu tauwe massempajang mangeri. Bissai motoro'na. Siko na bissai motoro'na pa tauwe. Seddipa nappe bang. Passadiang maneng mettoni wajunna, songkona, kuro sidappena rawiri. Nappai kama, nappai lo rapi mopa. Baca di ngaseng Al-Fatihah. Jokka nala toni motoro. Takabbere, Allah. Mappurai tongekka naseng. De wasseppo. Jaji motoroku, mapaccing motoroku, mabbere jamaah. Bangkit dari ruku, sujud, dan seterusnya, iya to nariki baja mesti kapakiro. Mabbissa motoroka, kama tauwe nappa ka jokka, urafi. Lettu mabbere selleng to itu maddeki. Pura mabbere selleng, nappa marengerang makkeda, "La, de pale na pura majjenne." Magi na toni maddeki sa. Jaji iyaro sempajangnge de nawedding makkeda ipasicampuru, sicampuru sibaja-baja mallaing. Nasaba imettona ukuratta sibawa Puang Allah Ta'ala. Nasaba tellu melo ipakanjaki tempota massempajang. Ipakanjakiwi bacata, ipakanjakiwi parengngaratta, ipakanjaki kedo-kedota tempota massempajang. Iyewe tellue melo ipakanjaki tempona massempajang. Dan yakin, pasti, degaga tau sempurna. Iyanaro narekko puraki mabbere selleng, kekellai tabacai kalimat astagfirullah wekka tellu. Astagfirullah, taddampengka Puang. Magi na wekka tellu? Nasaba tellu nangi melo ipakanjaki akka engka sala. Astagfirullah, taddampengka Puang, engkamma nasala bacaku. Apalagi itu ke massempajang ki maderri itu lesse. Wal asri, apa ukuran maneng kalebbi kuatini. Apalagi ko tomatoaki nappa ki kasi magguru mangaji, we, wattanniu, wattanniu. Isi sippo, lila makeddo. Iyanaro nappai baca astagfirullah, taddampengka Puang. Engkammana kasi bacaku salah. Engkammana tajwidku salah. Engkammana lesse bacaku, taddampengka. Astagfirullah yang kedua, eh Puang, taddampengka. Engkammana lesse parengngerakku. Pasti je lesse. Apalagi narekko mabbette bale nangi langsung sementara mabbette bale lari massempajang. Mati. Ena ribaca astagfirullah, taddampengka Puang, engkammana lesse parengngerakku. Yang ketiga, taddampengka Puang, engkammana kedo-kedona sempajakku de nasempurna, taddampengka. Jadi aja lalo gaga salai tudangenna narekko de napura nabaca iyaro wekka tellu kalimat astagfirullah. Elo addampetta ri Puang Allah Ta'ala, eh Puang, taddampengka, engkammana kurang ri lalenna sempajakku. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, iyaro nangnge Nabitta tempona ifang Isra, mallaleng dari Masjidil Haram ke masjid, ke Madinah, depa gaga masigi ke Madinah, hotel, ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Turi Sina, dari Bukit Turi Sina ke Bethlehem, dari Bethlehem ke Masjidil Aqsa. Jadi, wekka tellu leppa jolo, nainappa lettu Masjidil Aqsa. Lettui Masjidil Aqsa, isuroi Nabitta mancaji imam. Makmunna sininna nabi-nabi mappammula Nabi Adam sampai dengan Nabi Isa, engka maneng ruhna mancaji imam, mancaji makmum. Aga pangajana lao ko idi maneng? Makkeda, jangankan nabi-nabi napapole maneng riasengnge sempajang. Atau narekko meloki malebbi pada nabi-nabi alebbirenna, patettongngi sempajangnge. Narekko engka tau to melo malebbi na de nasempajang, degaga itu. Sininna nabi-nabi napapole maneng riasengnge sempajang. Nainappa idi tidak ada jaminan masuk surga, nainappa de kasi namelo massempajang. Innalillah. Cuma iyaro nabi-nabi, iyolona nabitta, de napada maneng batena sempajanna idi. Engka nabi massempajang, tettumi bawang matteru. Nulle engka makkeda, ina kanja. Pada sempajanna Nabi Sulaiman. Tettumi bawang. Kaga melo makkoro. Tapi sempajanna Nabi Sulaiman, ko takabbere ko elei, melopi mangaribi nabbere selleng. Tassesso. De'to nassesso massempajang, tapi ku massempajangi, takabbere ko elei, iyepa nafaja ko mangaribi. Karena engka takkenna Nabi Sulaiman, enaro nakkatenni. Sarikuammengngi. De nabuat. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lettuna di Masjidil Aqsa. Nainappa ifenre lao ri yase, melewati langit pertama, langit kedua, sampai langit ketujuh. Mega ladde aggurung akkoro ifitangngi ri Puang Allah Ta'ala. Sesungguhnya dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ini, pelajaran maega nalolongeng Nabitta. Pelajaran aga? Yang pertama adalah yero Nabitta tempona nangnge ibissai atinna untuk keempat kalinya, melo toi yalai sifat takut yang dimiliki oleh Rasulullah. Jadi yero Nabitta degaga taunna, apa iya, kemana tu tauta? Kemana tauta? Nabitta degaga tauna. Nasaba purai iyalai ri malaikat Jibril. Iyanaro nainappa ifenre lao yase. Seandainya tau biasa metau mulai iyaro keadaan. Tapi purai iyalai atinna, purai iyalai sifat tauna ri atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu paddoangenna pangulutta Nabi Musa yang diabadikan di dalam Al-Quran, tempona melo mewe siruntu Fir'aun laknatullah, "Rabbi syrahli wa yassirli." Apa lama namodi? Paddoangenna Nabi Musa. Magi nabaca Nabi Musa dan diabadikan di dalam Al-Quran. Ko engka paddoangeng diabadikan di dalam Al-Quran, berarti melo itu yappaggurung ko to engkae. Diabadikan di dalam Al-Quran doa ini. Magai, niga tau engka tauna, bacai farello doang. Sebab tempona isuro mangolo Nabi Musa ko Fir'aun, metau. Metau. Jadi engka mato tauna Nabi Musa. Yang kedua, metau Nabi Musa. Nomor siji tempona isuro mewe siruntu Fir'aun. Yang kedua, tempona siruntu Dajjal. Iyaro na Nabi Musa purani siruntu Dajjal. Ya, supaya ro Dajjal, tasengammani ada iyaro carita-carita makkeda siddi matanna, maka loppo da, de nakkoro, de nakkoro. Iyaro Dajjal pada moto idi rupa tau. Rupa tau. Hadir, dilahirkan sebelum Nabi Ibrahim. Kami mati. Ya, taroni ceritaki dia cerita Dajjal, kamu salah paham. Iyaro Dajjal, anak rupa tau, magi pada namalampe umurna, tubuhnya adalah manusia, tetapi ruhnya adalah ruh iblis. Magai engka suami istri manang. Semuanya sangi manang, puta. Ega anakna. Cauni yewe suami istri tu lipudakko tauwe. Deje ga anakmu. Yelle, deje ga anakmu. Lo massanro. Jadi ero sanro metta toni. Metta toni ero sanro. Supaya iya tu nalo massanro tauwe melo masija. Itu bawa kuncinna melo masija. Melo masija sogi lo massanro. Agapi melo masija menre pangkatna lo massanro. Ada to engka meloi masija lulus, loi massanro. Ada to engka meloi masija mallakkai, loi massanro. Kalau mana sanro de nalapuna mallakkai. Iyaro kuncina narekko lo massanro tauwe, melo masija. Iye nangi to manangi lo itu sanro. Massanro. Iya pajaga wija. Pekko carana nawedding engka wija masija. Ipodangi koro sanro. Engka kuil koro. Metta ladde'ni de nengka monroe tauwe, kokoro lo. Abbenniki sibawa keluargata koro. Iyepa tasalai iyaro kuille, monro dara fi beneta. Iye nangi pafumoroani siba benena. Iya tu ko masessa ji nengka napodaki ko sanroe, nang lamana itu to massanroe. Yo kan? Tempona lettu koro kuille, ternyata kuil itu metta ladde'ni de gaga monroi tau. Ri lalenna kitta'e, narekko engka siddi bola nasalai punnana siwenni, akan ditempati oleh makhluk halus. Ya, jadi ko lisu, purammani tasalai bolata, tempat tidurta, kamara'ta, sibole-bolena tasuroi lakketta bang. Iya. Engka itu sampa onro musibahnya, Bu, pura isalai bola, ya. Kenapa? Karena di situ tempat tidur. Iya nangnge tau loe koro, akkoniro kasi monro cinampa, monro-monro. Gangka monro darana iyaro nangnge benena. Ketika berbuat di situ, ternyata dia lupa membaca doa. Akhirnya, iyaro nangnge lanro alena, lanro ale rupa tau, kemudian dipinjam oleh iblis, nattamai iblis nasaba monroi kasi iyaro onrongnge, mettani de onroi tau, ditempati makhluk-makhluk jin yang kafir. Monro dara iyaro nangnge makkunrai. Akhirnya lisu. Lisuni bolana, ijajiang ero ananae. Fisiknya, tubuhnya dari manusia, tapi ruhnya dari ruh iblis. Jaji ero ananae. Kenaro mancaji dajjal. Magi nakkeda pahikayae, siddimi matanna, de na siddimi matanna, dua matanna. Nekia, iyaro matanna tuli capekengngi. Magi na tuli capekeng, pattinrongi. Itu gaga pe pada batin matinro. Yakin ka? Iyaro narekko matinro, Bu, 5 taung nappa moto. Sampai capekeng. Lahir, dibesarkan, tempona na maraja-raja iye lapong dajjal kecil, de na gaga mulle matoroi, de na gaga mulle jampangi. Mapparentai Puang Allah Taala ro malaikat Jibril, "Lai Jibril, lo male iyaro ananae. Muno maneng tauwe narekko de gaga jampangi." Karena memang dia fisiknya fisik manusia, tetapi nyawana nyawa iblis. Iblis iya pa nawedding mate, kamo pi lino. Namo aga igokengngi de na mate iyaro ananae. Namo imoroi ko pakkampongngi de na mate itu ananae. Alai masalah. Ya. Iyanaro tempona maraja-raja, siruntu'ni Nabi Musa. Nabi Musa nisseng makkeda dajjal e. Metau Nabi Musa. Metau makkeda de gaga wedding mewai iya. Niga mi wedding mewai? Nabi Isa. Magi Nabi Isa? Nasaba Nabi Isa tempona biccu, niga rawai, niga pagurui? Jibril. Iyami wedding kale dajjal tau ifaggurui ko Jibril. Eko bangsata mi de nulle. Barakang patinjo e, langsung mi nakao. Langsung mi nakao. Makanya Nabi Isa, skenario Puang Allah Taala ifenre lo yase. Nasaba melo ipalampiri umurna, engka tau mati pada akhir zaman melo dewa. Dajjal. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku ke hadir. Jaji iyaro nangnge paddoangenna Nabi Musa bukan hanya sekadar doa leibacai narekko metauki. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani wa yafqahu qawli. "Eh Puang, lapangkan dadaku." Napabettuangi to panritata laingnge, "Ya Allah, arekka awaraningeng." Iyanaro narekko engkaki metau menre mabbicara, lagi mappagguru, tabaca de. Alekka Puang awarani. Lapangkan dadaku. Yang kedua, marellau ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, alekka lomoyaka urusakku. Nennia alengngi tauwe malemma napahang ada-ada." Ketika dikaji di dalam Al-Quran, iye barakka'na parellau doangnge mega ladde. Nomoro siddi, engka tau metau nabacani. Yang kedua, engka tau ca selesai urusanna, mawatang selesai urusanna, nabacani paddoangengnge. Yang ketiga, narekko engka tau majjama de gaga semanga'na majjama, iye na tabaca parellau doangnge. Yang keempat, narekko engka tau paccau-caureng ri jama-jamanna, nabacani parellau doangnge. Cede-cede, apa tellumpuleng mappagguru larisi. Inilah yang dibaca ketika akan melakukan satu pekerjaan. Ya, satu iya rongkana tadangka, we, nampai dua taung dangka. Jauh sih. Majami lo na ipau makkeda, ko engka tau paccau-caureng, nasuroni maaf lah iye parellau doang. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Kemudian, Nabitta tempona menre tarimai sempajangnge, marissengenni tu ri pemahamatta makkeda 50 sempajang Nabitta natarima. Magi na 50? Nasaba 50 ni sempajang mappammula Nabi Adam sampai dengan Nabi Isa. Magi na 50? Nasaba Nabitta metto mellauwi ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, aleng manengka iyetu sempajanna nabi-nabi." Iyaro nampai sempajangnge 50. Tapi naruntui Nabi Musa. Lisuko. Akhirnya mallisu Nabitta, gangka lima mani bawang monro. Makkedai to panritata, magi Nabi Musa napallulisu Nabitta, nasaba toli melo i mitai rupanna Nabitta, mala barakka ri Nabitta. Nasaba nigi-nigi tau mala barakka ri Nabitta, riyakkai darajatna. Iyanaro idi ummana, nasaba de'na nulle mita Nabitta, aga hasilna, pamegei salawat. Ya, pamegei salawat. Wekka siaga mokki massalawa siesso siwenni? 100. Engka mo lettu 100. Alhamdulillah. Narekko engka tau de' nengka nassalawa ko Nabitta, ipanonno darajatna. Tempona Isra Mi'raj Nabitta, engka malaika terlena nitai Nabitta lalo. Heran, magi ke nengka Muhammad lalo? Nakkomi tana Makkah monro Muhammad, magi nengka sampai di langit yang kedua, ketiga, dan seterusnya. Terlena iro malaika. Magi nengka Muhammad lettu e. Iro nangi malaika e, terlena nalupai massalawai loko Nabitta. Nalupai massalawai. Nasaba heran, magi nengka Muhammad lettu kuewe. Nalupai massalawai. Lalo Nabitta lisu memang tu. Engka su lisu. Malaikat itu heran nalupai massalawai. Tempona laba Nabitta, na de' nengka nassalawa, silalona ipaturu pangka'na ko Puang Allah Ta'ala nasaba de' nassalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipamegai salawat, Pak. Melo matinro wijatta, pacapu-capu udukna nainappa tasalawaki. Di situ kita akan mengambil berkah. Meloi anakta riwereng hukuman, hukuman apapun, mulai dengan salawat. Itu tempo ku mondok pesantren. Biasa matoka igasa, iyaro ku igasaki, wengkalinga iyaro gurutta massalawa wekka pitu nainappaki nawereng hukuman. Alhamdulillah. De' nengka to dandang ko gurutta, bahkan barokahnya sampai dengan hari ini tuli engka mui lettu ri idi jamaah. Makanya, biasa aleta massalawat. Jadikan wirid. Insya Allah, narekko engka melo ricapai, engka melo riruntu, perbanyak salawat. Yang terakhir, ko de'pa nulle capai keinginanta dengan salawat, upaggurungekki siddi sikkiri, kamma na toli melo menre pangka'na, agapi melo menre darajatna, menre lo yase, tungke-tungke purata massempajang subuh, tabacai ayat ke-27 surah Yasin wekka 27. Jadikan wirid, yasengnge wirid, nala riawa 2 taung lepapole. Insya Allah, degaga jamanna anak-anak'e nabaca iye, pekerjaan. Ko engka jamanna de napaja simata menre. Inilah doa yang di dalam Al-Quran simata ribaca narekko engka melo dicapai. Demikian sempat saya sampaikan pada hari ini. Terima kasih atas semuanya. Mamuare napabarakkakekki Allah Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.